Kusenjalo abafundi bezikolo zabucala abebechophele iimviwo zonyaka ka-2019 baphumelele ngomyinge we-98.82%, eziziphumo zehle ngomyinge we-0.1% kunezonyaka ka-2018. Amawakawaka abafundi bezikolo zabucala kwilizwe ngokubanzi bafumene iziphumo zabo ngenjixukuxa namhlanje. Iziphumo zabafundi abebechophele iimviwo kwizikolo zabucala i-IEB ngamafuphi ziphumile kwaye zibonakalisa ukwehla ngomyinge we-0.1% xa zithelekiswa nezonyaka ka-2018. Zili-16 izikolo zabucala nezichophele iimviwo ze-IEB eMpuma Koloni. Abafundi base-St Dominic's basathe gqolo ukuzibalula ngeziphumo ezisemagqabini. I feel that I had a great support system here with the staff, and I knew that I'd be able to achieve what I wanted to do because the staff cared about me and they would want me to do as well as I possibly could. Isebe lezemfundo eNtshona Koloni lithi lizama ngandlela zonke ukugcina izinga lokuphumelela kwabafundi ngaphezu kwe-80%. Absolutely outstanding. Somerset West, our first year at Somerset West with Matric students, and they got 100% pass rate. I got 7 A's, which was a record for me. I'm really, really happy. I worked really hard. Kimberley kwiphondo lasemntla-ntshona zibini izikolo ezingaphansi kwe-IEB kwaye zivelisa abafundi abagqwesileyo ngokuphumelela izifundo zabo emagqabini. They had to put the hours in. Yeah, we just had to fight it out, yeah, and we're happy with the results. Xa siqukumbela kwiphondo laseGauteng, abafundi abanqenqeze phambili abawuvala umlomo yimincili. When I got the results, I was over the moon. I was just looking at the message on my phone and I saw it was the advanced programs that came out, and I immediately ran to my mom's group like, you have to look, I'm not looking. Okanti abazali bakhuthaza uluntu ngokubanzi lunike inkxaso engagungqiyo kubantwana babo nokuba kumnyamentla. When I get back home, doesn't matter what time in the evening or during the day, be there, chat to them, have a cup of tea. Abafundi abebechophele iimviwo ze-IEB abangonelisekanga ziziphumo zabo banikwe de kube ngumhla we-13 kule nyanga ukuba bafake izicelo zokuba kuqwalaselwe iimpendulo zabo kubonwe ukuba akukho zimpazamo kusinina. Kwiindaba ze-SABC ndinguJoe Manciya.